Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Проценчӗ ҫавах, анчах банка сахалрах тӳлемелле. Малашне ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи инвестици кредичӗсен бюджетран саплаштаракан пайне банксене куҫарса парӗҫ. Роботсене те ташлаттараҫҫӗ. Тӗп хулара Кванториум технопарк хута кайрӗ. Алӑпа ҫырнӑ хут ҫын кӑмӑлне уҫать. Паян графолог кунӗ. Ял хуҫалӑх кредитне тавӑрса парас укҫан пӗр пайне патшалӑх бюджечӗ саплаштарать. Малашне ҫак тӳлеве тӳрех банка куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа 100 ӗҫӗпе ӗҫлекен предприятисен кредитсене пӗчӗк процентпа тӳлемелле пулӗ. Анчах та ку кӑҫал илнӗ кивҫене ҫеҫ пырса тивет. Ҫак улшӑнӑва агропромышленноҫ комплексӗ тахҫанах кӗтнӗ. Ку тытӑмри ытти ҫӗнӗлӗхе паян республика правительствин ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Владимир Иванов кӑҫал ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса ҫак трактора тата утӑ пуҫтармалли ытти хатӗре туянма пултарнӑ. Патшалӑх панӑ пулӑшу 1 миллион та 100 пин тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫалтан ҫак программӑпа илекен укҫа виҫине ӳстерме шутланӑ. Малашне ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем 3 миллион, ҫемье фермине аталантаракансем вара 10 миллион тенкӗ таран илме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене кашни гектар пуҫне паракан пулӑшу 148 тенкӗпе танлашӗ. Анчах ҫӗрулми, хӗвел ҫаврӑнӑш тата сахӑр кӑшманӗ ҫитӗнекен лаптӑксемшӗн укҫа лекмӗ. Ку культурӑсем пысӑк тухӑҫлӑ шутланаҫҫӗ. Ларура пассажирсене турттаракан транспортри тӳлеве ӳстересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хаксене 4 ҫул улӑштарман. Тӑкаксем вара ӳснӗ теҫҫӗ автотранспорт предприятийӗсен ертӳҫисем. Вӗсен сӗнӗвӗпе карттӑпа усӑ куракансемшӗн тӳлев ҫав шайрах юлмалла. Паян та водителе е кондуктора укҫа паракансемшӗн тӳлев хаклӑрах. Малашне уйрӑмлӑх тата та пысӑкрах пулӗ. Хальлӗхе ку сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ, ӑна транспорт министерствин хакламалла. Республикӑра гриппа чирлекенсем сахалланнӑ, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Анчах нарӑс вӗҫӗнче е пуш пуҫламӑшӗнче каллех ӳсӗм пулма пултарать. Паян республикӑри шкулсенче 9 класс карантинра. Унсӑр пуҫне Муркашри ача садӗнчи пӗр ушкӑна ҫӳрекенсем хальлӗхе килӗсенче лараҫҫӗ. Лару-тӑру Раҫҫейри, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан самай лайӑхрах. Анчах ытти ҫул ачасем хушшинче чирлекенсем йышлӑ пулнӑ пулсан, кӑҫал аслисен хушшинче ӳсӗм пурри палӑрать. Ҫакӑ ачасене прививка тунипе ҫыхӑннӑ. Аслисен хушшинче вара хӑй ирӗкӗпе вирусран сыхланакан ҫав тери сахал, пурӗ те 2500 ҫын ҫеҫ. Иван Моторин премьер-министр грипп вӑхӑчӗ пуҫланас умӗн ытларах предприяти ертӳҫисемпе калаҫусем ирттерме сӗнчӗ. Ҫынсем чирлеменни вӗсене те укҫа перекетлеме май панине аса илтермелле. Прививка тӑвакансен шутне тата та ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Мускавра «Единая Россия» партин 16-мӗш съезчӗ иртрӗ. Ларура партин ертӳҫине ҫирӗплетрӗҫ. Малашлӑхра пурнӑҫламалли программӑсене сӳтсе яврӗҫ. Съезда Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. «Единая Россия» партин председателӗ унчченхи пекех Дмитрий Медведев. Парти йышӑннӑ проектсене малашне те ҫул-йӗр карттипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пырӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ проектсем те ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра хулари кану вырӑнӗсене ҫӗнетесси, ял тӑрӑхӗнчи культура ҫурчӗсене юсасси, пӗчӗк хуласенчи театрсене пулӑшасси тата ытти те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парти проекчӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине каларӗ. Ҫӗнӗ программӑсем вара ҫынсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫамрӑксене аталанма пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫирӗплетсе хӑварасшӑн пирӗн ача-пӑчасене кирлӗ ыйтусем. Вот эпир пӗлетпӗр, ача-пӑча сачӗсемпе мӗнле питӗ кӑткӑс, хумхантаракан ыйтусем пулса. Ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫлеме каймаҫҫӗ, ачисем садике каймаҫҫӗ. Паянхи куна вӑл кӑткӑс ыйтусене пӗтӗмӗшле илсен Раҫҫей Федераци шайӗнче те ҫавнашкалах эпир Чӑваш Республикинче татса патӑмӑр тесе каласшӑн. Пирӗн Шупашкар хулинче анчах юлчӗ ҫав ыйтӑва татса парасси. Унсӑр пуҫне агропромышленность комплексне аталантарасси пирки, здравоохранение малалла аталантарасси пирки, вӗрентӳ ӗҫӗсене малалла тата укҫа-тенкӗ уйӑрса вӑйлӑрах аталантарасси пирки калаҫу пулчӗ. Хӑш-пӗр ыйтусене ҫакӑнтах татса патӑмӑр. Ачасем техникӑпа ҫыхӑннӑ профессисене ытларах хӑнӑхчӑр тесех шкулсенче, хушма пӗлӳ организацийӗсенче робототехника, авиамодель ӑсталакан ушкӑнӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче Кванториум технопарк хута кайрӗ. Кунта шӑпӑрлансене мӗн пӗчӗкренех инженерсем, ӑсчахсем пулма вӗрентеҫҫӗ. Шкул. ачисен аллинче роботсем те ташлаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ хускану тунисӗр пуҫне боулинг выляма та пӗлеҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем конструкторсене пуҫтарма хӑнӑхаҫҫӗ. 10 ҫулти Максим Сивкин, сӑмахран, ультрасасӑллӑ датчик пуҫтарнӑ. Вӑл пулӑшнипе машинӑна парковкӑна ҫӑмӑллӑнах лартма май пулӗ. Автомашинӑпа стена хушшинче 40 сантиметр юлсан ҫутӑ диочӗсем ҫутӗҫ, ҫумра стена пулнине систерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри кунта наукӑпа практика конференцине те хатӗрленет. Кирлӗ информацие вӗсем кӗнеке вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫырмари шапа юнӗпе тимӗр шапа юнӗ мӗнрен уйрӑлса тӑнине вара опытсем пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Кванториум технопарка уҫма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Чи кирли, ку е вӑл профессие тӑван килтен аякка каймасӑр вӗренме май пурри. Малашне ҫамрӑк хӑй ҫуралса ӳснӗ регион аталанӑвне тӳпе хывӗ. Алла илнӗ диплом та арча тӗпӗнче выртмӗ, хуҫишӗн усӑллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Ҫулсерен кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе алӑ ҫырӑвӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн почеркӗ вара хӑйне евӗр. Унта питӗ нумай вӑрттӑнлӑх пытаннӑ. Алӑпа епле ҫырни тӑрӑх ҫын кӑмӑл-туйӑмне пӗлме тӑрӑшакан вӗрентӗве графологи теҫҫӗ. Паян эпир хӑнара чӑн-чӑн графолог патӗнче. Паллашӑр, Лилия Захарова. Шалти ӗҫсен министерствинче вӑл эксперт-криминалист пулса ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах графолог е тепӗр майлӑ каласан ал ҫырӑвне тӗпчекен специалист. 19 ҫул ӗнтӗ Лилия Захарова следстви ирттерме пулӑшать. Тӗрлӗ хатӗрсемпе усӑ курса вӑл ал ҫырӑвӗн чӑнлӑхне палӑртать. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре ӑна микроскоп та пулӑшать. Алӑпа епле ҫырнине кура арлӑх паллине пӗлме пулать теҫҫӗ психологсем. Ҫавӑнпа та эпир ятарлӑ тӗпчев ирттерес терӗмӗр. Ман алӑра халь икӗ хут пӗрне эпӗ ҫыртӑм, теприне вара кӑшт маларах пирӗн оператор Олег Якимов. Мӗн калать-ши пире специалист? Ку хутсем ҫинче арҫын е хӗрарӑм ҫырнине эпӗ калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесен кунта ҫырнӑ текст ҫителӗксӗр. Сахалтан та А4 хут ҫинче е страница ҫурӑ ҫырни кирлӗ. Кӗске текст ҫырнӑ чухне почерка улӑштарма пулать иккен. Вӑл е ку хут ҫинче ҫын мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа ҫырнине вара палӑртма ҫӑмӑлрах, пӗлтерет Лилия Захарова. Калӑпӑр, ытларах чухне тарӑхнӑ вӑхӑтра ҫын ҫирӗп те пусса ҫырать, кӑмӑл-туйӑмӗ лӑпкӑ пулсан саспаллисем тикӗс те яка тухаҫҫӗ. Паян компьютерсемпе ытти гаджетсем анлӑ сарӑлнӑ май алӑпа ҫырасси манӑҫа тухса пырать. Анчах алӑпа ҫырнӑ ҫыру сӑмахсене ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫын патне кӑмӑл-туйӑма та ҫитерме пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Сессирен сессиччен студентсем хаваслӑ пурӑнаҫҫӗ. Миҫе ҫул иртсен те ҫак каларӑш хӑй чӑнлӑхне ҫухатмасть. Шӑпах халӗ студентсемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Тӗшмӗше ӗненеҫҫӗ вӗсем тата паянхи вӗрентекенсем экзамена мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Пирӗн ӗҫтеш тата Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Анастасия Алангина тӗпчерӗ. Пӗрремӗш курссенче зачет кӗнекинче пилӗксем пулсан малалла вӑл сирӗн пулӑшуҫӑ пулса тӑрӗ. Ытти экзаменсенче те пилӗксем илме пулӑшӗ. Чӑнах та ҫапла-и ку? Айтӑр ыйтса пӗлер. Ну, шанап, конечно, но ҫавах вӗренес пулать. Пулӑшасси пулӑшать, но большинство хам ҫине шанас пулать. Зачетка ҫине ытлах пӑхмаҫҫӗ. Экзамена кӗртнӗ чухне зачеткӑна уҫмалла мар. Вот. Чтобы прям Оп, уҫан та халява. А тата билетсем тенӗ тун чухне считалка считатӑпӑр. Тӗшмӗше ӗненни пулӑшать пулсан пит аван. Анчах чи шанчӑкли экзамена хатӗрленсе килни, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑксем. Пӗрисем сесси вӑхӑтӗнче ҫӗр ҫывӑрмасӑр хатӗрленеҫҫӗ пулсан, теприсем ҫулталӑк тӑршшӗпех алӑран кӗнеке ямаҫҫӗ е, тӗрӗсрех каласан, интернетран тухмаҫҫӗ. Эпир бизнес-коммуникаци дисциплинӑпа экзамен тытрӑмӑр. 5 паллӑ илтӗм. Питӗ савӑнатӑп уншӑн. Эп экзамен, мӗнле эпир экзамена хатӗрленетпӗр-ха? Ӗнтӗ эпир хамӑрӑн ушкӑнпа хӗрсемпе ыйтусем пайлатпӑр. Кайран вӗсем ҫине хуравсем шыратпӑр. Нимле йӑлана та эп ӗненместӗп. Хам ҫине шанатӑп яланах. Алӑран кӗнеке яманнисем вара паян хӑйсем студентсене пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен вӑхӑтӗнче сессире вулавӑшра черет те йӗркеленнӗ. Эпир ҫавӑн пек конспект тӑватпӑрччӗ те кайран ҫырнӑ япаласене символла кӑтартатпӑрччӗ. Вара экзамена хатӗрленӗ чухне ҫав символсене пӑхса чӑн та мӗн ҫырни питӗ лайӑх пуҫа аса килетчӗ. Мӗн ҫырнине пӗр-пӗрне каласа кӑтартатпӑрччӗ. Вара ҫавна тума питӗ юрататпӑрччӗ. Мӗн таран кӗскен каласа паран, ҫавӑн таран. Лайӑх тесе калапӑрччӗ пӗр-пӗрне. Экзаменсене эпӗ тӗпрен илсессӗн питӗ лайӑх хатӗрленме тӑрӑшнӑ яланах, мӗншӗн маншӑн экзамена мӗн те пулсан пӗлмесӗр каясси ун пекки пулма пултарайман пирӗн вӑхӑтра. Пӗр йӑла вара ҫулсем иртсен те улшӑнмасть. Студентсем чи малтанах вӗрентекен тыткаларӑшне пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫирӗп ыйтать-и, лекцисене вулани ҫеҫ ҫителӗклӗ-и е хушма литературӑсӑр май килмест. Кирек мӗнле пулсан та зачет кӗнекинчи пилӗксене шаннипе ҫеҫ малалла каяймӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Паянхи студентсем валли пӗтӗм алӑк уҫӑ. Хастарлӑх ҫеҫ пултӑр. Шупашкарти апатлану технологийӗн тата коммерци техникумӗн студенчӗсем Францире практика тухнӑ. Унта вӗсем мӗне вӗреннине тата малашлӑхри тӗллевӗсем ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Ҫак ҫӗршывра круассанпа багет тата тутлӑ яшкасемпе салатсем ҫиме кӑмӑллаҫҫӗ. Шапа урисене вӗсем деликатес вырӑнне пӗҫереҫҫӗ. Кашниех ӑнланчӗ те пуль еплерех ҫӗршыв ҫинчен сӑмах пынине. Паллах, Франци. Унта пулса курнӑ Чӑваш Ен студенчӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, эпир апата вӑй-хӑват илмешкӗн ҫиетпӗр пулсан, Франци ҫыннисем ӑна хоббипе, искусствӑпа тата йӑпанчӑкпа танлаштараҫҫӗ. Техникумра вӗренекен тӑватӑ студент тата вӗренсе пӗтернӗ икӗ ҫамрӑк Мишлен категорине илнӗ ресторанта ӗҫлесе курнӑ. Вӗсенчен пӗри Алексей Максимов. Вӑл ют ҫӗршывра пурӑнакансем апата тутлӑхлӑ хутӑшсем ярса техӗмлӗрех тума пӗлеҫҫӗ тет. Какай вара юнлӑрах пулсан чаплӑ шутланать. Францире пурӑнакансем кӑвакарчӑн какайне ҫиме юратаҫҫӗ. Ҫак какайсене усрама ятарлӑ фермӑсем те хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене пӗҫерме вӗрентӗм, тутанса та пӑхрӑм. Какайӗ чӑнах та питӗ ҫемҫе те тутлӑ. Анчах та вӑл кӑвакарчӑн пулнине аса илетӗн. Эпӗ ҫак кайӑксене тек ҫиместӗпех. Мана хатӗрленӗ апат та кӑмӑла каймарӗ. Халӗ каччӑ Шупашкарта та Мишлен ҫӑлтӑрне тивӗҫлӗ ресторан уҫма ӗмӗтленет. Алексей повар вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлесшӗн тӑрӑшнӑ пулсан Никита Анисимов вара официант ӗҫне тӗпченӗ. Виҫҫӗмӗш курс студенчӗ француз чӗлхине ҫур ҫул хушшинче вӗреннӗ. Ҫавӑнпа та ют ҫӗршыври ресторанта пыран килекенсенчен хӑех саккас илме тӑрӑшнӑ. Кӑҫал та вӑл практикӑна Францине кайма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Самбо вӑл кӗрешӳ кӑна мар, хӑйне май философи. Чӑваш Енре вӑл 1965 ҫулта кӑна вӑй илнӗ. Апла пулин те пысӑк утӑмсемпе хӑвӑрт пусӑмлать. Раҫҫейри самбо ӑстисем ҫак кунсенче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӑмӑллӑн та хӑюллӑн, кӗрешӳри пекех йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ Сергей Пегасов. Ӑна кура вӗренекенӗсем те Раҫҫей, Европа, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухаҫҫӗ. Ухсай ячӗллӗ керменте вырнаҫнӑ самбо шкулӗнче ӑстаран та ӑста кӗрешӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Пире паян парнесем параҫҫӗ, эпир савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. И тепӗр ҫул тата вӑйлӑрах кӗрешӗпӗр. Ҫулталӑкра пӗрре вӑтӑртан пуҫласа 50 пин тенкӗ таран. Сахал та мар, нумай та мар. Анчах тарпа ӗҫлесе илнӗ нухрат ҫула ҫитмен ҫамрӑксемшӗн хӑйсемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те паха. Когда я выхожу на ковер, я думаю... Кавир ҫине тухнӑ чухне эп укҫа пирки те, ҫӗнтерӳ пирки те шутламастӑп. Пур шухӑш та кӗрешӳ ҫинчен кӑна. Ҫӗнтерсен, паллах, выляса илнӗ укҫа-тенке аннене паратӑп. Вӑл вара кил-ҫурта хӑтлама кирлӗ япала туянать. Отдаю маме. Чыс та хисеп кашни хусканура, кашни утӑмра. Ҫапла вӗрентеҫҫӗ хӑй вӑхӑтӗнче спортсменран тренера тухнӑ, пуҫлӑха ларма тивӗҫ пулнӑ самбистсем. Чӑвашри самбо федерацийӗн ертӳҫи Евгений Селиванов юратнӑ спортра 50-мӗш ҫул. Сейчас надо ставить, наверное, задачу. Сирӗн пата килсен сывӑ пурнӑҫшӑн ҫунакан Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе хутшӑнма кӑмӑллӑ пулчӗ. Республикӑра чӑннипех те самбо тӗсне аталантармалӑх пултаруллӑ спортсменсем те, керменсем те ҫителӗклӗ. Малалла вара ҫак юхӑм сарӑлса шкулсене ҫитесси пирки шухӑшламалла. Шупашкарта иртнӗ самбо уявӗпе сумлӑ хӑнасем кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Чӑвашсен спортри лару-тӑрӑвӗ малашлӑха шанчӑкпа пӑхма май панине пытармарӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Канмалли кунсене ҫемҫе тӳшек ҫинче выртса ирттернипе никамах та тӗлӗнтереймӗн. Йӗлтӗр йӗрӗ ҫине е пӑр лапамне тухса ярӑнсан вара ӳт кӗлетке те сывлӑхлӑ пулать, чун хастарлӑхӗ те вӑйланать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансене Олимп вӑййисене хатӗрленмелли центрта хапӑлларӗҫ. Лидер упал, лидер упал. Пӗчӗк пулсан та ашшӗ-амӑшӗнчен кая мар хастар, тӳсӗмлӗ вӗсем. Пусмассерен хӑвӑртлӑха ӳстерсе малалла талпӑнаҫҫӗ. Мала тухассишӗн те мар, пӗлтӗрхи кӑтартӑва ҫӗнетессишӗн теҫҫӗ вӗсем. Ача пӗрремӗш киле мар, тӑваттӑмӗш килчӗ ача. Виҫҫӗмӗш. Виҫҫӗмӗш килнӗ. Йӗпреҫе инҫе ҫула кӗскетсе ҫитнӗ Ефремовсен ҫемйи кӑҫал пӗрремӗш пулчӗ. Ҫӗнтерӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗ ҫав тери ансат. Ватсам шкултан килсен те пурте пӗрле ҫемйипе йӗлтӗр ҫине тӑратпӑр. Йӗлтӗрпе чупатпӑр. Хамӑр пата трасса пур. Трассине хамӑрах тӑватпӑр та, хамӑрах таптатпӑр. Вӗсемшӗн спорт юрӑ-кӗвӗ пекех, сӑмахсӑр ӑнланма, пӗр-пӗрин шухӑш-кӑмӑлне тавҫӑрма май парать. Тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Паянхи кун пӗтӗм ҫемьепе йӗлтӗр ҫине тӑтӑмӑр эпир. Мӑнуксемпе, ачасемпе, юратнӑ супругӑпа питӗ илемлӗ кун, савӑнӑҫлӑ кун паян. Пӗрремӗш хут вот ман мӑнуксем паян йӗлтӗр ҫине. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ шайри тӳре-шара сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан вун-вун ҫемье хутшӑнчӗ. Старта тухакансенчен кашниех ватти те, вӗтти те палӑртнӑ ҫаврӑма ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Сывӑ та вӑйлӑ пулни паян сумлӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.